unboxing hair dryer dari Samono. Terus pas udah dibuka tuh kelihatan banget penampakan dari hair dryernya tuh cantik banget dan warnanya tuh super soft banget. Untuk kabelnya juga udah panjang banget dan hair dryer ini bisa dilipat ya teman-teman, jadi ringkas banget untuk dibawa kemana-mana. Pas beli hair dryer ini teman-teman bakal dapat kartu garansi dan tata cara pemakaian. Dan pas aku coba nih nyalain hair dryernya, itu bener-bener kenceng banget guys. Tentunya bisa kalian atur kecepatannya karena hair dryer ini tuh punya dua mode kecepatan dan satu mode dingin. Gimana teman-teman pas udah lihat hair dryer ini? Tertarik untuk beli? Kalau mau langsung aja belinya di keranjang yang ada di pojok review video aku sebelum kehabisan.